Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 518. Aji laga povitra kitab puribole tu Joshua chapter 8 and 9. Joshua chapter 8. Ai ke dhurise aro khotom kurise. Aro utu malik Joshua ke koise, "Bhoi nakuribi, apuni mon chutu bi nahobi. Apuni logote sob lorai laga manu khan lobi aro uthibi aro opor Ai te jabi. Sabi, ami apuni laga hat te Ai laga raja dise aro tai laga sob manu khan aro tai laga town aro tai laga jaga. Aro apuni Ai aro tai laga raja logote enika kuribi jinika apuni Jericho aro tai laga raja logote kurise. Khali etu laga saman aro etu laga januar apuni khan nijor nimite lorai pora lobo. Apuni utu town laga piche ekta sipoi khan lukai kena rakhibi." Enika hoi kene Joshua uthise aro lorai laga sob manu khan Ai ulta jabole, aro Joshua 20,000 takot thakia lorai laga manu khan bisarise aro taikhan ke rati te pataise. Aro tai taikhan ke janai dise, koise, "Sabi, apuni khan utu town nimite rukhi kene thakibi, matlab utu town laga piche phine. Utu town pura bisi dur te najabi, hoile bi apuni khan tiyari thakibi. Aro ami aro utu sob manu khan jun khan ami logote ase, utu town te punchibo. Aro enika hobo, jitia taikhan ami khan ulta ulai ahibo, poila nisina, titia ami khan taikhan osor pura polabo. Kile koile taikhan ulai kene ami khan piche ahibo. Ami khan taikhan ke town pura bahar te ulai ania tok. Kile koile taikhan kobo, taikhan ami khan osor pura polai ase, poila nisina. Etu nimite ami khan taikhan osor pura polabo. Titia apuni khan utu lukai kene thakia jaga pura uthibi, aro utu town opor te thuribi. Kile koile apuni khan laga Ishwar utu malik etu apuni khan hat te dibo. Aro enika hobo, jitia apuni khan utu town ke lobo, titia apuni khan utu town te jui lagai dibi. Utu malik pura koi dia hisab te apuni khan kuribi. Sabi, ami apuni khan ke janai dise." Etu nimite Joshua taikhan ke age pataise. Aro taikhan lukai kena thakibo nimite jaise, aro Bethel aro Ai majo te thakise, Ai laga paschim phine. Hoile bi Joshua utu rati te utu manu khan majo te thakise. Aro Joshua phujor te joldi uthise aro utu manu khan ke ginti kurise aro uthi kene jaise, tai aro Israel laga neta khan manu khan age Ai te. Aro sob manu khan, matlab lorai laga utu manu khan jun khan tai logote asile, apor te uthise aro osor ahise aro utu town age ahise aro Ai laga uttar phine lagaise. Itya taikhan aro Ai majo te ekta bahar niche asile. Aro tai komse kom 5,000 manu khan luise, aro taikhan ke lukai kene rukhibo nimite Bethel aro Ai majo te rakhise, utu town laga paschim phine. Aro jitia taikhan utu manu khan ke rakhise, matlab sob sipai khan jun khan utu town laga uttar te asile, aro taikhan laga dusra bhag khan utu town laga paschim te rukhi kene ase, Joshua utu rati te bahar niche laga majo te jaise. Aro enika hoise, jitia Ai laga raja etu saise, titia taikhan taratari kurise aro joldi uthise, aro utu town laga manu khan Israel logote lorai kuribole ulai kene jaise. Tai aro tai laga sob manu khan ekta thik kuri kene rakhia homoi te bahar nathakia jaga age. Hoile bi tai jania nai utu town piche tai nimite sipoi khan laga bhag khan lukai kene ase. Aro Joshua aro pura Israel enika kurise, jinika taikhan mar khaise taikhan pura, aro suka jungle laga rasta pura polaise. Aro sob manu khan jun khan Ai te ase, joma kuribole matise, taikhan piche khetabo nimite. Aro tai khan Joshua piche khetaise aro utu town pura pahar te lui jaise. Aro tate Ai nahoile Bethel te ekta manu bi thakia nai, jun Israel piche ulai kena ja nai. Aro tai khan utu town khola charise aro Israel piche khetaise. Aro utu malik Joshua ke koise, "Apuni hat te thakia utu jambul Ai phine dikhabi. Kele koile ami itu apuni hat te dibo." Aro Joshua nijor hat te thakia utu jambul utu town phine dikhaise. Aro utu rukhi kena thakia sipoi nijor jaga pura joldi uthise. Aro tai nijor hat lamba kuria logote tai khan polaise. Aro tai khan utu town te ghusise. Aro itu ke luise. Aro joldi kurise. Aro utu town te jui lagai dise. Aro jitia Ai laga utu manu khan tai khan piche saise, tai khan dikhise, aro sabi, utu town laga dunga swark phine uthi ase. Aro tai khan itu phine nahoile utu phine polabo naparia hoise. Aro utu manu khan jun khan suka jungle te polaise, khitai thakia khan phine ghurise. Aro jitia Joshua aro pura Israel saise, utu rukhi thakia sipoi khan utu town ke luise, aro tate utu town laga dunga uthi ase. Titia tai khan aro bi ghurise, aro Ai laga manu khan ke moraise. Aro dusra bhag tai khan ulta utu town pura ulaise. Enika pura tai khan Israel laga majo te hoise, kunba itu phine aro kunba utu phine. Aro tai khan marise tai khan ke, titia tai khan kun ke bi bachibo nahoile polabo dia nai. Aro tai khan Ai laga raja ke jinda luise, aro tai ke Joshua osor te anise. Aro enika hoise, jitia Israel Ai laga sob thakia khan ke morai kene khotom kurise kheti te, suka jungle te ji jaga te tai khan ke khetaise, tai khan aro jitia tai khan sob dao pura girise, tai khan khotom nahoa tok, titia pura Israel jati khan Ai te wapas jaise aro itu ke dao pura marise. Aro enika hoise, sob jun utu din te girise, mota aro maiki duita bi asile 12,000, matlab Ai laga sob manu khan. Kile koile Joshua nijor hat piche ghuria nai, je pura tai utu jambul dikhaise. Jiman tok tai Ai laga sob thakia khan ke khotom kuria nai. Khali janwar khan aro utu town laga saman Israel nijor nimite lurai nam te luise. Utu malik laga khuta hisab te je tai Joshua ke janaise. Aro Joshua Ai julai dise, aro hutai nimite itu ke ekta joma thakia banaise, matlab aji tok ekta khali. Aro Ai laga raja ke tai ekta ghas te sam tok phasi dise. Aro suraj niche ja logote Joshua janai dise, takhan tai laga moria gao ke utu ghas pura niche anibo aro utu town laga dorja te philabo aro itu opor te bishi pathor khan joma kuribo, aji tok thaki ase. Ebal pahar te niyom ke purise. Itu piche Joshua Ebal pahar te Israel laga Ishwar utu malik osor te ekta puja jaga banaise. Jinika utu malik laga nokor Moses Israel laga bacha khan ke janai dise, jinika Moses laga niyom laga kitab te itu likhi kena ase, pura pathor khan laga ekta puja jaga, je opor te kunba manu eku bi loha lagibo dia nai. Aro itu opor te tai khan utu malik osor te julai kene dia nam te dise, aro shanti nimite dia nam te kati kene dise. Aro tai itu utu pathor khan opor te Moses laga niyom ke likhise, je tai Israel laga bacha khan osor te likhise. Aro pura Israel, aro tai khan laga bura khan, aro sahab khan, aro tai khan laga ukil khan, utu baksa laga itu phine aro utu phine Levi jati khan, utu pujari khan age khara hoise, jun khan utu malik laga kosom laga baksa ke bukhise, najania manu khan bi, tai bi jun tai khan majo te jonom hoise. Tai khan laga adha Gerizim pahar laga ulta, aro tai khan laga adha Ebal pahar laga ulta. Jinika utu Malik laga nokor Moses tai khan ke poila janai dise, titia tai khan Israel laga manu khan ke asis kuribo. Aro piche te tai utu niyom laga sob kotha khan purise, utu asis khan aro utu gali khan, utu sob hisab te ji niyom laga utu kitab te likhi kena ase. Tate ekta bi kotha thakia nai, ji Moses janai dise, ji Joshua Israel laga pura mondoli osor te puria nai, maiki khan logote aro bacha khan aro utu nachania manu khan jun khan tai khan majo te bhal pura jania ase. Joshua chapter 9. Gibeon jati khan Joshua ke thukaise. Aro enika hoise, jitia sob raja khan, jun khan Jordan laga etu phini asile, pahar khan te, aro pahar niche khan te, aro Lebanon laga ulta, utu dangor samundar laga sob kinar khan te, Hittite jati aro Amorite jati, Canaan jati, Perizzite jati, Hivite jati aro Jebus jati etu hunise. Titia tai khan eke logote joma hoise, Joshua logote aro Israel logote lorai kuribole ekta niyom pura. Aro jitia Gibeon te thakia khan hunise, Joshua Jericho ke aro Ai ke ki kurise? Titia tai khan jalak kotha koise, aro jaise, aro enika kurise, jinika tai khan desh laga sahab khan ase, aro nijor gatha khan opor te purana bosta khan luise, aro modu bottle khan, purana aro phatia aro bandia, aro purana juta khan aro nijor theng khan opor te lagaise, aro nijor opor te purana kapur khan, aro tai khan logote thakia sob ruti khan sukha aro purana. Aro tai khan Gilgal te Joshua osor te camp te jaise, aro tai ke koise, aro Israel laga manu khan ke, ami khan ekta dur desh pura ahise, etu nimite etia apuni khan ami khan logote ekta kotha milabi. Aro Israel laga manu khan utu Hivite jati khan ke koise, hobo pare apuni khan ami khan majo te thake, aro kinika ami khan apuni khan logote ekta kotha milabo? Aro tai khan Joshua ke koise, ami khan apuni laga nokor khan ase. Aro Joshua tai khan ke koise, apuni khan kon ase? Aro apuni khan kote pura ahise? Aro tai khan koise, apuni laga nokor khan bisi dur ekta desh pura ahise. Apuni laga Ishwar utu Malik laga naam nimite. Kile koile ami khan tai laga bhal naam hunise, aro sob ji tai Egypt te kurise, aro sob ji tai Amorite jati khan laga duita raja khan ke kurise, jun khan Jordan piche ase, Heshbon laga raja Sihon ke, aro Bashan laga raja Og ke, ji Ashtaroth te asile. Ji nimite ami khan laga bura khan aro ami khan laga desh te sob thakia khan ami khan logote kotha kurise, koise, berabole jabo nimite kha lua khan lubi, aro tai khan ke log kuribole jabi, aro tai khan ke kobi, ami khan apuni khan laga nokor khan ase. Etu nimite etia apuni khan ami khan logote ekta kotha milabi. Etu ami khan laga ruti ami khan nijor ghor khan pura gorom thakia luise, utu din te jitia ami khan apuni osor te jabole ulaise. Hoile bi etia sabi, etu sukha ase, aro etu purana ase, aro etu modu laga bottle khan ji ami khan phorta kurise, notun asile, aro sabi, etu khan phatise, aro etu khan ami khan laga kapur khan aro ami khan laga juta khan bishi lamba berai thakia nimite purana hoise. Aro utu manu khan tai khan laga khabole saman khan luise, aro utu Malik laga mukh pura kotha hutai nai. Aro Joshua tai khan logote shanti banaise, aro tai khan logote ekta kotha milaise, tai khan ke jinda rakhibole, aro mondoli laga neta khan tai khan osor te kosom khaise. Aru taikhan ekta khuta milabole piche, taikhan logote 3 din piche enika hoise. Tetya taikhan hunise, taikhan nijor osor manu khan ase, aru taikhan thaki ase, taikhan majo te. Aru Israel laga bacha khan birabole ulaise, aru tisra din te taikhan laga town khan te ahise. Etya taikhan laga town khan asile Gibeon aru Chephirah aru Beeroth aru Kirjath Jearim. Aru Israel laga bacha khan taikhan ke maria nai, kile koile mondoli laga neta khan Israel laga Ishwar utu Malik nam te taikhan osor te kosom khaise. Aru pura mondoli utu neta khan ke bia paise. Hoile bi sob neta khan pura mondoli ke koise, "Ami khan taikhan osor te Israel laga Ishwar utu Malik nam te kosom khaise. Etu nimite etya ami khan taikhan ke chubole naparibo. Etu ami khan taikhan ke ki kuribo? Ami khan matlab taikhan ke jinda rakhibo, nahoile ami khan opor te khong hobo. Utu kosom nimite je ami khan taikhan osor te khaise." Aru utu neta khan taikhan ke koise, "Taikhan ke jinda thakibo dibi, hoile bi taikhan ke pura mondoli laga khuri katia khan aru pani pukhia khan hobo dibi, jinika utu neta khan taikhan ke kosom khaise." Aru Joshua taikhan ke matibo dise, aru tai taikhan logote kotha kurise, koise, "Ki nimite apuni khan ami khan ke thukaise? Koise, 'Ami khan apuni khan pura bishi dur te ase, jetia apuni khan ami khan majo te thaki ase. Etu nimite etya apuni khan gali pai kene ase, aru apuni khan kun bi kinya nokor pura ajat nahobo, aru ami laga Ishwar laga ghor nimite khuri katia khan aru pani pukhia khan.'" Aru taikhan Joshua ke jawab dise aru koise, "Kile koile apuni laga nokor khan ke hosa pura koise, kinika apuni laga Ishwar utu Malik tai laga nokor Moses ke janai dise, apuni khan ke itu pura desh dibo, aru apuni khan osor pura itu jaga laga sob thakia khan ke khotom kuribole. Itu nimite ami khan laga jibon nimite ami khan apuni khan ke bishi bhoi lagise, aru itu khan kurise. Aru etya sabi, ami khan apuni laga hat te ase. Jinika apuni osor te ami khan ke kuribole bhal aru thik dikhe kuribi." Aru enika tai taikhan ke kurise, aru taikhan ke Israel laga bacha khan hat te dise, tetya taikhan taikhan ke namorabo. Aru Joshua utu din te taikhan ke mondoli nimite khuri katia aru pani pukhia banaise, aru utu Malik laga puja jaga nimite, matlab aji tok utu jaga te je jaga tai bisaribo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni luise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jibon te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.